malapit na, konti na lang. Pero, anga. Yan. Ito pa, sir. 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 Sir, ayan, dito na, sir. Sir, okay na. Dito. Sir, isa. Hakbang, sir. Hakbang. Sir, isa na lang. Ayan, isa. Dalawa. Tatlo. Diretso. Sir, ito na. Yan, one. Wala, sir. Sir. Wait lang. Sir, ayun o. Sir, o. Sir! Sir! Sir, ay yung pogi niyo. Opo, sir. Oh, pinatay. Ang dami na po nga. Meron na ano. Ay, ready. Okay na kita.